Pang Dasarata weruh sira ring wéda paciring. Waduh. Sayuwakti angga titiang ngedon buat kawibawan Palungguh Cokor. Sakancan pamelahan kabecikan iriki ring jagat. Kasur sangkaning Palungguh Cokor Ida ngamel sané mawastu cakra. Paman, inggih, titiang Ratu. Misi nyén buka acul, Paman. Adané gelah pinaka Sang Angawirat pamekasné dini di Puri Manik Bali. Kerta ikang jagat, raharja ikang negara. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelahé, Paman. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjak bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Punika taler Palungguh Cokor Déwa suéca. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa kadi rasa pawayangan Palungguh Cokor Déwa panjak nénten purun, Ratu. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri, Paman. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, nggih. Ané sanget ngaé ledang kayun gelah buka jani. Sing ulian putran gelah buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Minggu. Suba lantas ada pada kelih, nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adin, kéto masih adin bakti kapining mbok. Waduh. Nika gumanti pangaptin Sang Guru Utama. Sida titiang. Kadi titiang ring jaba. Sida ingat panak. Sida adung ya manyambung yan kedah titiang kénten Ratu Déwagung. Daging nawa kedua. Dados madaksara matios tata wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring susut ring pikayun Palungguh Cokor. Dayang maos sekarang. Paman. Mirib Paman nu inget. Duk 20 tiban ané suba liwat. Disubané purin gelahé dini katibén bencana. Rakan gelahé Beli Agung séda sangkaning sungkan mahat. Kéto masih rabin gelahé Adi. Séda sangkaning katibén taruh. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah buka jani, Paman. Sing ja ada lén ipén gelah Ibu Agung. Kéto masih I Cening Bagus. Ring dija kanti jani Paman, apa kéto urip? Waduh. Lawa-lawa nu ngayu. Lila-lila yang kayu. Dumadak-dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida yang kantun nyeneng kantos mangkin. Indayang lila-lila yang kayu. Mugi-mugi buka atur Paman. Ganteng aji kéto. Ganteng. Rambutné ikal-ikal, kliwit-kliwit, bedik-bedik to. Aduh. Awak, awak pikiran aku. Man? Nika cihnan wibawan Ida Anaké Lingsir. Ning ya sih kéné. Sapunapi? Jani di nu tis ragané kan nu dangdang né. Di musuh peluh to, Bu. Bisa cara kambing curang gitu. Ah. Ketapak, ketepek, ketapak, ketepek. Udah nak doang aja. Sing nyak cara adin gitu. Adin yang anak anteng kula seneng padane to. Matirta yatra. Pura-pura sangkayangan. Saja. Aji kadang boleh magemit di Gua Lawang, ya. Oh. Paman kadang. Duh, cening ingat. Gua Lawang. Sing mah, Paman. Tapi ini ciri lelawan dekat di cangkem. Ah. Dados ngomong sekali sapunika. Nah, mula joh melén ngajak adin. Ada, Sa? Yén adin di Déwa lé. Nek. Cina, nek. Alep. Bening. Jegég. Celing. Nija aji maduasa. Wih, maduasa. Pang maan purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Rengkek. Kéné dados nih. Alep. Iya. Ipun di Déwa san itu. Jadi Déwa lé. Napi gaya aja dia. Jadi Déwa, yén inget-inget ngaji, yén dibat-bat apa itu? Bener, ini. Kalau mau payas, mau ngapa-ngapain, orang ngetalan misi selepan. Di Déwa, boleh potongan di Déwa nih. Iya. Aji satu di Déwa. Kéwala sayang aji. Ajak di Déwa, muka ajak dadua. Sing taén. Né lebih adin Déwa lebih patuh. Aduh, tadi. Nak nyuh ijang wastané to wénten. Wénten lantang, wénten plekosan, ana. Tapi wénten rahang. Bos. Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ring ngajeng Palungguh Cokor Déwa. Napi dados wénten bebaos nika? Tiang lagi. Eh? Lagi shopping. Ah, di Déwa kadén masesai shopping. Man tiga. Ané kéné. Di Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu, tegalan linggah ditu di Telaga Bengek. Nggih. Mapan jani rerainan tumpek utuh, tumpek pangacak sing kéto. Nggih. Kemunya ni Déwa jani. Upuh karing sarwa taru aji ditu. Makejang taru matang tu. Nggih. Gumanti wantah swadarmani tiang pinaka putran aji. Jagi ngukuh ayu sananing tekan sané kedua ring tiang aji. Panyeroan, bantané nggih, Bapak, nggih, bantané. Permisi kéné, apa adané sasap, ini kata sasap sampun, toya pengentasan sampun. Jang, udah ngalih toya pengentas, pas gedang nih. Sing, pengelukatan, sampun, sampun, sampun. Aji, yén sapunika kémaon duaning doh punika tegalané. Lunga nyén sarengin titiang malih baos mrika, Aji. Titiang istri-istri, istri sareng bapak. Pecah manah titiang, Aji. I Déwa majalan malu, bénjang Aji tumeduk majalan I Déwa. Paman, ya, tegalé malu. Nah, terus, terus. Ayo, Nek, coba kantongnya, coba kantong. Adi, titiang pamit, Aji. Jalan I Déwa. Mapan bukan gelah istri-istri buka ajak dadua. Masih gede bencana, paling aku jalan tuh. Berjalan. Ratu, terus, terus memakai. Jalan. Naling sapi. Wih. Wih. Waduh. Saking makeloné mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i déwék mamarekan dini di Menawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru ba mamarekan dini. Belinganga dini kén mémén. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kerti. Pang nyidang ajeg masyarakat malih dah cintai seni budaya Bali. Wah, demen aja. Oh, ini, Bu. Wih, badir adan tiang jani. Jangan ketawa. 6 bulan mau tuanan tuh. Badir, ba bakalan direktur, calon direktur. Adéh. Nggih. Prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme. Tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya maan ngalih cewek. Ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Kan di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané. Eh, batu dacin ulun. Isi batu dacin. Dona orang kar materi ben nyep. Kan di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga kan di Jawa takonanga ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir otak. Amen di Bali sampean itu kan digantung-gantung di penjor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean, kayak gitu. Oh, ternyata sampean artinya kamu. Oh, lén artin bahasané nih. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana, gitu. Oh, silakan masuk, gitu. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kén bapané, bahasa Jawa. Wis mangan, Mas? Berpikir otak. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artiné. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak. Panggul réong, nak sun lajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan salah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapané. Kan teket kenyang takonan. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," kayak. Mara kéto sangsut tuh bibi. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang miring. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, gumi cenik. Gumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan, karena iraga adalah Tat Twam Asi. Kita adalah saudara, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Kerti pasti terwujud, kan gitu. Yang nak menyama, ajak menyama, ajak dadua. Tiang Badir, nyamané Badar. Cuk ada ni Badar. Hah? Hah? Adi Déwa Hyang tak dadap main. Yén orang sih. Aduh, sing bani cang ada penyu mai. Ada penyu. Cang sing bani. Aduh, biin mai penyu no. Cang sing bani. Moyong, moyong, biin mai penyu. Cang sing bani kén penyu. Duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang nak jejak kén penyu ci. Nah, udah ci makaut. Ci penyu ci. Orang penyu. No, adi ngeling ci. Siap ci. Orang ngeling. Cang orang ci penyu. Baru kedék jani ngeling. Eh, biasané amen nak ngeling. Nah, penyingakné pesu yéh. Paman cang. Né udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men, sing penyu engkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak cara céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu kéto baci. Ah, ci kéto potongan ci pir. Aduh, cara Vespa. Vespa. Yé, yén Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apa né? Knalpot né cenik. Knalpot té ci maling. Eh, tapi céléng engkén maksud ci cara céléng? Yé, céléng to nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemah, égolané. Oh, to mara ci ngartiang. Apa orang ci? Apa, apa? Céléng. Céléng. Oh. Cekatan. Elegan, lemah, égolané. To mara artiang ci, yé. Men cara ci engkén? Céléng. Céléng. Co. Co. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Eh. Céléng cenik lengeh-lengeh jeneng. Léng cang ci adan ci kan Badar. Yé. Badir dong. Badir apa? Ba, bakalan dir direktur. Calon direktur nomor 2 ngerti. Nomor 2 ci. Eh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artiné. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Wéh, bagus. Asal ba bagus gak Darma cang lah. Wéh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal ké ci sai. Wéh, bagus Darma tuh. Né biasa nak tidur bibihné né bedén bibih. Tuh. Né, né orang ci bibih. Au. Jelék cang kéto. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Au, biar wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan eek memberi. Sing, ci sing ngerti cang inan dua ké dini. Ci inan dua ké. Cang, nanti menawaratna cang marah kan iring dua ké cang, cang inan dua ké. Dua ké ci. Dua cang. Yén mula seken ci dua. Engkén. Nang main nang liman ci ya. Maksud ci? Ah, ba. Dua. Ah. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Ah, nyongkok ci yang dasar. Ah, yén mula ci seken dua, nang main berjalan. Ah, Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, yang cara bodoh. Dua taiban ci orang ci. Né ba tipikal ci. Tipikal engkén? Tipikal cara buka sengak ci cara wasit. Cara wasit engkén? Inang-inang ci ba, inang-inang kemu mai ci ngeliksek onyangan alih ci. Oh? Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang aja ida danéné do sampé on apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, oh, ya pelih anak alih. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Eh. Aja karo orang ya. Ah, sing tadi gitu, apalagi ini jujur manten yang luar biasa. Saya doakan siapa pun yang nonton pada malam hari ini, tiang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Yén dadi tunas icang pang sugih ajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacap. Iya, yén ba konyang sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong né. Sira uning bénjang pungkur wénten nak mas pasang WC. Wih. Kan lu bulan kucit kéto ngundang. Saking sugih. Hadir, hadir, hadir. Hah? Jak mobil ayo teng isi bejingah. Ayo, iya. Mobil ayo tuh orang bejingah. Ngéné, ngéné. Ngugul-ngugul nak makolem kan cai. Ngéné. Sing kena ba cai Déwa Agung cai né. Oh, Agung Ketut Rai né. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira niki? Adi Agung. Oh. Déwa Agung. Céngcéng gumi dini di Menawa Ratna pagi. Oh, asal. Tukang céngcéng né. Tukang céngcéng, tukang mangunyi kéto, nah. Wah, Déwa Agung niki. Dar. Siap. Dir. Dir. Gelah kal medal, Dir. Oh, nih, nih, nih. Siapa nih? Sokondén gelah medal, tepuk tangané pang meriah. Eh, tepuk tangan dulu. Ini wibawan gelah medal dadi nateng rak dini di Menawa Ratna. Ampura Ida Dané makasami, yén niki tan tepuk tanganan bisa nguung pesu. Adi nguung pesu? Nunas tepuk tangan buat biar meriah, pang payu pesu Déwa Agung ya. Oh. Tepuk tangan. Bang itu sampun tuh, sampun. Siaga, cai. Nggih. Terus. Turun, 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 turun. Ayo, Ju, medal, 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 Ju. Tepuk tangan yang meriah. Ya, ya, ya. Wah, ini adalah Agung Ketut Rai. Sing ngidang sirep. Gelah sing ngidang sirep, kal ngenehang dini tumbén dadi raja jani. Ada tumbén tuh dadi raja. Biasané tukang parkir cuma. Sing dadi patih tuh biasané. Ah. Eh, mih manis nih. Wih, tadi lantaran sajan kancut. Eh, udah main apa ci kancut gabin? Mentu tiang icén tu kancut tuh, eh. Ciri raja sugih, kancut harus 3 méter. Oh, raja. Ida Déwa Agung harus ngajak tidak diparahkan. Sekena. Nggih, duh. Ulang lagi, ulang. Mriki, Pak Ketut. Boleh. Sing nyak patuh itu dia nyak nyaman sih. Wéh, kancut cari. Ijo tuh boleh kancut kéné di cara pedabo di merajan aja. Tuh astro di Gedong Dangin ke Jemek. Ayo, ambo. Aduh. Duh, duh. Ya dadi adi, duh, wastra Balé Dangin bakto, duh. Pipi ujan-ujan. Nggih. Wastra gelah né, gén. Belus tuh kelamis pang mumpuk kaput, gén. Aduh, itu wastra Balé Dangin, nggih. Menang, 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 aja tekan naik. Ijo tutup kancut ini. Ah. Sekarang nang alih, sekarang. Sekarang alih deh. Saya gini. Wah. Ini lato-lato ada nih. Tuh, tuh ijo tuh. Macam kancut nih kok. Oh, niki, niki. Udah itu. Nah. Tepuk tangan. Iya, bagus ya. Pantes, Bu. Né ba Raja Blimbing Geles. Pengen pantes. Raja Buluh. Raja Buluh. Kéné, nasi, kéné nasi belék. Apa nasi belék? Raja Bubuh. Itu, Bu, Cina. Apa? Né, Bu, nyak yang dadi raja. Ngatur apa? Ada yang cialo dadi raja. Mewah tuh. Ngenang sama payas kan, uling jam 11.30 ya. Tapi setengah belah ini. Nah, yang betul. Boleh ketemu. Adi kemo, Ci. Mai. Oh, oh, oh. Dar, Mir. Bu, mriki tiang mriki. Yén gelah kemo, Ci mai. Oh, nggih, mangkin niki tiang dong, mriko. Niki dong. Kéné, Bu, Ci, odah Ci, bolon Ci, Bu. Nggih. Dadi raja, pas saya Ci mitis. Yén gelah nak mula keturunan raja. Oh. Sira nikang tu keturunan raja. Hah? Wéh, liu nak mau balik, oh. Cek, Pak, ora kita lah, cek, Pak, seken. Ya, ke raos, raos, apa pun iki diajak. Iki, nah, raos, iki. Seken aé. Iki. Kéné. Untuk berapa? Jelas sebenarnya ini, ya, nih. Nggih, ngraos, ngraos, mana patut nggih meling. Salah sih sing ngawak. Nggih, nggih. Oke, wah, lah, dari raja saja, lah, oke. Berarti, nggih. Nggih, ngerti itu. Nah, dadi raja harus bisa ngéngkén ngisiang gumi itu pang bisa tegas. Negak, negak, negak. Sing ngidang. Ijo tuh kéné. Tuh bén negak, bén majujuk. Pelih mesti ngalus bungin situ. Napi? Tuh bén malinggih, bén menék gitu artinya. Oh, tuh bén malinggih, bén menék. Jelas sih bagi orang, cicing singa dadi asu menyang jani. Napi? Cicing singa, Cik, asu menyang, Cik, pang alus. Napa kénten tuh mudian ajangan, ada yang penyurian banteng? Iya. Kok malah gitu? Telur mata sapi. Aku memimpin. Lah, Bener, napi? Raos, bener, raos, bener, raos. Iya. Raos, raos, bener. Kurang macam itu, no. Kalau ada raos. Napi? Kalau ngucap memori. Ah, napi? Jangan sampai, no. Stres-stres semua. Ada nak stres ngaku saja. Jadi, dadi raja buduh. Berarti nak dini sing ada nak buduh. Ada sing. Didian buduh. Oh, nggih, tuh, ampun. Ini dah. Napi, napi? Cenah ada kelelahan raos ngerasain saya. Woi, benten napi? Panggil tuh, pun, yen sepi, wau ngeraos. Di sini. Nggih, nggih. Oh, mriko, mriko, pang sepi, pang sepi. Nah, pasti orang foto seken. Sing dadi uyut. Oh, nggih. Siap. Seken nih, seken pasti sepi, tapi. Bos uling ini lah kali pemes wong sepi nih. Tapi, nggih. Jadi ngentut ini. Napi, napi? Hah? Ngentut. Oh, kéngkén? Siap. Duh. Yén nak ngentut nika nak ten ngomong. Coba nih. Aci sekan ngentut, cek. Tadi gitu, Cik. Hei, amah lihat, Cik. Tuh niki sering mengapa mendengarkan yang namanya berita-berita tidak pasti. Oh, berita tidak pasti, tidak, Bu? Ini kan di Avian Center, raja kenentut. Ya. Hei, kuning niki. Nih. Kuning niki. On. Kuning. Kuning nika napi? Ini adalah bentuk bagaimana kebulatan tekad kita untuk ngajegang seni budaya Bali. Pas wayah tuh bola tuh. Nih, jenis bentuk, jenis bentuknya bulat. Sebagai isian-isian meja. Nih, nih. Ini dua bola. Ah. Ses. Ketika kita satukan, Tepuk tangan, tepuk tangan, sakti. Wih. Jangan pernah kita mau dikotak-kotakan oleh informasi-informasi yang tidak baik atau berita apa? Berita hoax. Apa? Hoax. Hoax gitu, nah. Ah, hoax. Kau tuang koka, hoax orang. Maka dari itu, Hah? Kita harus tetap yang namanya bulatkan tekad kita untuk ngajegang seni dan budaya Bali. Hei. Né mara paling. Kan mula dueg ya. Dueg, ci dueg, ci belog. Tu majeng tiang inggih. Yén menata busana sesuai dengan aturan pemerintah, sekarang tata busana waé. Né bagian raja. Oh, masentang, masaput, makaman. Ya, mesti ngagak tuun. Né artinya peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah. Tapi ini kau. Contoh siapa? Oh. Boleh aja. Yé. Oh. Di, jangan di sama sentang. Ini adalah simbol untuk mengikat api tuh. Mengikat bangkiang. Ya, mengikat bangkiang. Mengikat bangkiang. Betul dia punya. Ini adalah simbol untuk ikat keegoisan kita. Keegoisan. Oh, ikat ego kita untuk apa? Untuk yang tidak namanya menjadi egoisme. Baik saja. Tawang, yén selem warnané berarti kita masih terbelenggu. Sing. Api? Kaja tongosné. Api niku? Betara Wisnu déwané. Betara Wisnu. Jani Betara not apa? Peteng-peteng atau? Tumin tu niku. Aing plus. Oh, plus. Jangan pernah kita buta akan informasi. Marilah kita melek akan informasi sehingga engkén. Nengén. Sing nengén. Jadikan ini penuh dengan warna. Jadikan Bali penuh dengan warna. Karena Karena apa? Sesuai kalau pemerintah aja yang bekerja tanpa didukung oleh masyarakat, apalah artinya program pemerintah? Kita harus melestarikan barang-barang rongsokan menjadi produktif. Marilah kita lihat celanaku. Yang merenges yang dulu. Engkén untuk itu pas mengamalkan program pemerintah bersih-bersih sampah. Bibi jangan bersih-bersih, makin ngigal ini. Ada spanduk kelenteng itu angin, jangan ucap kano. Dan dubes pahit tuh atas niku. Coba singa tuh pulang. Nih, ratu spanduk ini, ada aku. Oh, ratu. Yang penting kanggo ngigel kan saksi. Tetapi itulah, marilah kita bareng sama-sama menjaga kebersihan Bali dari sampah plastik. Yo. Jelas nama contoh. Kalau dokter satu anu. Tapi ini téh unduk gelah dadi nateng rat ini di Manawa Ratna. Manawa Ratna? Nggih. Jani pakéweh gelah sugih, kita sugih. Tapi gelah bas ngulur ring indria, gelah nak demen-demen gelah apa? Tapi maklecang, matajen. Nggih, jakti nika tu. Wadah tu, ané tajen berdarah niku ten. Wadah. Se. Udan. Kéné unduk. Napi itu? Gelah dot nyilih pis. Hah? Hah? Aduh, aja nyilih pis. Aduh. Yé. Yang cionya Raja Rahayu. Hah? Hah? Ibi ketuan bangkén ibu 50 juta buat gelah salah meto. Jadi gelah sing juari pun kéngkén carané né. Silih gelah keluliang dua kali lipat. Pidan cang nyilih 300, cang né luliang cang 13. Uliang tu udah dua kali lipat. Dua kali lipat. Yén ci nyilih 300, Oh. Keruliang 13. Oh. Tangguh né gén tu konén pragat raos gelah. Oh, iya. Tangguh né 13. Tadi né ci man 313. Udah itu. Hah? 313. Sama 50. Hah? Sama 50 boleh. Yén menang di tajen. Yén kan? Kas, apa, kiso léklék. Kiso léklék. Oké, ini dia olah. Lu murah gina. Gelah dot bingung gelah dijo nyilih pis. Hah? Gelah kang ai tajen gedé dini. Ini parah. Tawang, Cing. Tawang, Cing. Apa sing ada? Ini mula seket. Nan seket nang raos. Gelah bingung né, Dar. Hah? Waduh, bingung. Kéngkén cara. Aduh. Menawa Ratna sing kuangan gina, duh. Gelah sing kuangan tai dini. Itu nama sih. Asiung, bos, ya. Jangan bilang ai. Sing kuangan. Oke, oke, oke. Aduh, kan madué ATM. ATM. ATM berjalan. Sekali. Iya. Gitu. Iya. Ibun tu. Bisa aja. Iya. Ibun tu celak-celak. Pesu pecina. Sekali. Iya. Bener sugih ini, yo. Berarti saya ini kan nyelak ibu pesu besok. Lu sini bu ibu, ada ibu lah. Tapi kau celak yang ibu yang jadi. Aku sugih. Maksudnya gimana? Colek, colek, ibu. Oke, lah, ibu. Lah, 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 lah. Orang pasti di taman. Sampun suwida karya ikanan jagat niki manawa ratna. Sida dadi panyujur madan, dumawi suka kang rat kabeh kesayan kang bapa nahan prayudan. Kraos melah bumi dabdab kerta. Apa di madan kemeranan, kemeraratan jagat, suba madan kepucekan. Apa buin lantas di madan pikangkan? Bulan basa Bali ngetungil warsa, ngetungil bulan Februari, Satirti Loka Bali. Tri Hita Karana suba jangkep bantu bakal nyalaran. Ira metiang di sajeroning masyarakat. Juara. Ada masih tugas. Ning ngajak pepatih setunggal ajak peparungan, jak berangkat ngimpas. Mula saja cara raos beli né busan. Ada né melah dini di wewidangan jagat menawa ratna né sing jadé lén. Mula sangkaning pasuécan Ida Anaké Agung marep tekén panjak-panjak. Panjak-panjak sida mati. To mawinan sida manunggil kaula kalawan. Nyén lanang to, kadén sabilang pangabih, pepatih makejang lah gawé to. Sing pedas dingeh tiang para. Munyin beli misi matanggu kéwala, apa tanggun kéwala né tuli. Hah? Nenek malu. Artin apa pekong beli makejang suba dingeh no? Sing ja makejang bakat. No. Jani galah peparuman nang ayam dewa cegah. Bingkap satuan to. Nah, yén suba kéto. Yukti kalintang angob titiang pangabih luwih. Antenan ri sapa widyang Cokor Déwa, medalé saking Puri Barat. Rumasat kadi pamikiran Ida Sang Hyang Indra, ijilé saking kénan. Kabéh raris antuk pangabih para sujana sané kalintang luwih utama. Inggih, kémawon wénten pinunas titiang. Medal Cokor Déwa énjing kadi mangkin menawi ta wénten bebaosan. Wénten titah patut katiba ring titiang, pinadin durus Cokor Déwa ketel pawacan. Naweg-naweg titiang Ratu Dwagung. Sayuwakti madaging kadi atur beli titiang wau. Jani narkamayang titiang sampun medalan palungguh Cokor I Déwa. Waluya kadi linggih Ida Sang Hyang Durga. Buin pada angan. Paman, Paman Patih Agung Manik Geni, kéto masih Paman Anom Manik Toya. Nih, yén suba bang ngajum, jadi langité ané pelung linggihan Paman anaké buka gelah. Bes tegeh to Paman, bes tegeh. Ulung lantas gelah pelungguh, keplingsan gelah padidian. Boya wénten manah titiang kadi sapunika, mamuji-muji kadi linggih Cokor Déwa, wantah titiang kawiyaktian katur. Sayuwakti punika kadi atur olih titiang Ratu Agung. Paman, saja buka atur, Paman. Pamekas di kayun gelahé, Paman, madugdug-dugdug kadi rasa liang gelahé, Paman. Tawang, Paman, napi sané mawinan? Napi sané mawinan, Paman? Paman, yén alih téh uli aji kamertan, kawibuhan, tur maning arta brana, masasah maliah kasugihan gelahé dini di jagat Manawa Ratna, Paman. Kadi rasa gelah masasah. Tuh, nyén, Paman. Yukti kadi baos Cokor Déwa. Ten ring panjak niki ring Manawa Ratna manten Cokor Déwa dana mapaica. Kantos ratu-ratu panyandingé wibuh gumanti wénten bantuan saking bansos Cokor Déwa. Benar saja. Makami jajaran Cokor Déwa, wénten bupati niki ngarsang dinas kapaica. Wénten saking niki ngarsayang proposal kapaica. Men dija malih. Yén ten kadi sapunika Cokor Déwa pacang makarya linggih. Pang wénten Cokor Déwa maosang, raja diraja, ratu mapada ratu. Benar saja, Paman. Kéwala kéné. Dong-dong pati anak gelahé dija, Paman? Sing maan Paman matur. Yé, waduh. Boleh dong, ya. Nak dija ibu, temilah-milah tiang ka ibu. Jelas tuh, jelas. Milah-milah ija lén cening ibu, milah ija lén cening. Yang bingung lah satu kancingin. Jelas tuh, jelas. Yang apa jelas-jelas aja munyi kan? Eh, ibu kecelak yang ini. Eh. Melah anak ci negak. Ngawang-ngawang cening. Oh, lén, ayo, lén, cai. Ampura tu, ampura tu, ampura, ampun, Bang, ampun, marah-marah. Nih. Nak dija sujatiné cening uli tuni? Tiang nak anu, nak truna sing tuang ngelah anu. Tiang bos kahabisan duit, tiang bos tunas Cina tu. Nih, Ratu nih. Aduh, sakit. Eh, sakit, sakit, ya. Kara saja deh. Dong mara dipuan ibu ngomong cening pipis 50 juta ija apa cening? Bu, jati bu ngomong tiang Cina. Yeh. Tabah sama tiang motor bakala. Nak sugih napi, bocor ibu sugih, bocor ibu, ibu harta brana. Sira toh ibu, tiang putra ibu setunggal. Wéh. Eh, sing tiang lak, bejak tiang ibu. Wéh, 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 tenang tuh. Ampun, ampun, bejak kok. Adi ci repot, nak cang lah ibu, eh. Ampun, bejak kok. Kemudian. Jelek. Oh, nih, cici mah aja pada gelah itu. Oh, mamitang lugra titiang matur ring tiang kadi mangkin. Kadi asapunika pinunas Ida Hyang ngarsayang jinah ring Cokor Déwa. Masa yén Cokor Déwa mripis pisan. Élingang, putra di adiri wantah Ida Anak Jagung sesuunan titiang. Ring dija malih pacang mapica. Kénten sayan makuéh. Picané pacang kadi ring Ida Hyang, majanten sayan énggal kayun Ida ring masyarakat. Sing kéto. Paman Agung mara tok. Nggih, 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 I Agung mara tok. Eh, nih, pang tawang cening nah. Tapi cening to yén inarga mayang ibu cara apa tawang cening? Cara nyemak mas di bulu ini. Setata nyelong, nyelong, nyelong to kén cening. Sing lantas cening bisa nimbun apa lakar selong cening. Iya. Terus kénten ibu mau cana. Sira toh ibu. Tiang putra senunggal. Ini saja jani ibu nu seger, cening nu seger. Mani puan lingsir ibu nyén kagén cening pipis. Kayang nika itungan mangkin, mangkin ini itungan. Paman, né, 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 bajajan paman, né, né, né. Kéné penaden pianak gelah. Waduh, ngawak titiang. Kantos kadéré-déré, di anak kabaos, yang picayang. Napi artiné jinah 3 juta nika? Pinaka mamitang lugra titiang Ratu Déwagung. Yan kangkat titiang ngamet matur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sampunang sami daging minakadi pikayun Ida Yanak Ratu. Bilih-bilih jinah sané kapica jagi kanggén majuta karya. Kadi daging sastrané maos. Yan anuruweaken ikang arta yadnya kini-kini tan wenang pinaka yuda karma. Sampunang, sampunang, Ratu. Om, nénénan aluh. Isin lontar asal meliah uli di cadekan omé. Yan anu, aku akan ada. Yadnya kini-kini. Kénkén kelek atur dunia. Ida Anaké Agung Putra Diri. Yén nyén ben bujang jangkang mah bujang. Yén anu lén. Cara ngaé baju sikut biawak kenapa? Yén di karang kepatihan sing nampi apa? Mantap. Apa? Kenapa? Yén Cokor Déwa, wibuh ngatur anu, wibuh bala, apa? Masa nyén pianak pacang mapinunas nénten kapaica. Paman! Paman Patih Agung! Paman Anom! Apa garang Paman to? Bes dia kalau ada gelah ini diarah Paman juara, Paman to judak to. Juara Paman gitu. Nyén, nyén, dini diarah Paman, nyén. Saling pekerasan munyi gitu. Eh, brengsek né. Lah pianak memotong kita. Cutek né kéné. Cening so jani nyemakai kéto. Sot montok memotong. Sot montok cening uler irian ceningé. Oh, terus kénten Ibu maraga. Ya. Waduh, Ida Yanak ngerah malam ajang polih madana-dana ring panjak kok. Ya, picenan. Paman, nang siap malu, Paman. Nih, pesaket cening, putran sanunggal duané sayang. Bas keras, Ibu ngablok dia. Cening bas alay gitu. Mai deh. Eh, mapan cening penyeledi ini di jagat penawaran. Cek Ibu yang Paman to. Oh, ini deh. Cek, mapan cening penyeledi, Bu. Jani, cening lakar karyanang ibu puri anyar. Ada nampun liu wénten puri. Puri Raharja, Puri Buna. Puri Puri. Puri Wisma itu pada upacara kekaryanin. Itu. Inggih, mangda sayang-sayang lengkok makejaran Puri Menawaratna ning Bagong. Pang lén kénten, Bu. Inggih, titiang setuju, titiang setuju. Setuju. Inggih. Bagong murut to. Tawang, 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 titiang Ratu Agung. Yan kamanah antuk titiang sampunang malih Cokor I Déwa ngaryanin puri anyar. Kadi asapuniki sampun jimbar kawéntenan puri anyar. Cokor I Déwa madué putra sinunggal sira jani karya. Paman, nang siap malu Paman cutet deh, gelah ané lakar dugasang. Ning? Ya, Bu. Satondéné cening jangkep alaki rabi. Cening lakar karyanang ibu puri anyar. Nggih. Oh. Jani, cening ngutus ibu kemu ke apa adané alas Telaga Ngembeng. Nah, ditu cening ngrereh kayu ané madan adat. Tuh, pinaka sarana wewangunan apang ja. Purané déwané mautama lan madurgama. Ya, cening tuh, jelas? Nggih, kémaon ampun, nah. Jadi tiang nak coba ngaji, ya. Pastika panitia nunas. Pidan cening nagih pipis sing taén banget. Wangiang titiang ngiring Gede Anak. Paman Anom? Inggih, inggih, titiang. Paman ngiring telah puri. Kéwala, pipet kéngkén ia mané kuané. Yan sing rauh, ngiring gelah kantun pajalan. Inggih, yén kadi sapunika tel pawecanan Palungguh Ratu durus Raja Dani. Titiang sané ngiring Ibu. Tuh, jemak Ibu jadi kuda cenik naga. Nggih. Jemak Ibu jadi kéwala inget. Sambil jelas-jelas nak luh nih. Nggih, sampun semuanya. Tiang sugih ngiring Ibu, ya. Ya, boyo, waktu itu udah injak lincah. Rumasa gagah, ngeninten peminah cai itu main. Dong dadi ati san beli. Alih tiang beli nganginang ngauhang beli melaib. Alih tiang beli nganginang ngauhang, ngauhang nganginang. Apa tolih beli tiang cicing berung? Ada jelék itu cicing berung, Ben. Bebangkan, cai bebangkan. Peminah cicing lagi adokan. Ajak ngalih gaé, cidong-cidong. Nah, nak makejang sujatinné ané suba ada dini di wewidangan Puri Menawa Ratna, nak ékan-ékan beli. Cara dot tekil buah biuné apang nyak mabuah enget, sakéwala gelanggang anggon beli nunyan punyan. Punyané sakit, bilih-bilih ia lakar mati. Tuah ja beli bakal maan abil-abilané. Nah, yén suba begitu, nah, ngerti, ngerti. Tahu, Cang. Nah, jani-jani tak sulit ya. Oh, peminah ciné, kéngkén luir cara congkokan, besida ban waké ngajut. Kadi jani lantas jut ci maranin waké ngajut. Rumasan i paksi tunggu makeber di langit belum. Kai awak muda, kangguan kai urap, maranin kan di langit-langit, langit-langit paléné kablok ci bangka, ci bangka. Awak kukul kuku dari yang ni. Liu ci nyata di. Itu di kuku ni jualan sekadar perkonan. Yén waké lén, kukul banyak juga. Dia setata masurya. Dia sepasang ke dia, dia. Repot misan milu masih. Nah, bemani bisa ngubah apa dua? Eh, lo, bocor ni jak dua. Mereka ni. Ada bibi. Sampun jangkep kantun titiang, Yupa, Tirta, Sasak, sané mangkin titiang kan nyasan kénten dumun. Nah, yén suba kéto, sasaten malu né punyan kayuné. Begitu gelah kamunang malu. Di ngoyong malu. Nggih, lanturang. Lautang, lautang. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Ini kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadaunan. Biar saya lemeng nyén galungané, aduh. Kaki. Ngepanget nyén kaki mabuan, wah. Nyuh, pang liu, pang ada anggon tiang labuan. Lemo, pang ada anggon labuan. Liu, anggon rako-rako, pang kéto nyén ada dong. Anggon to nyén malu dah dong. Nah, ketoang liu, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. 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 Nak mudiang apa ilah? Pantes nih sebelah. Kalau jelema nyai. Nah, mau berangkat ke malu bénjang punyan kayu nélén nang adi. Iya, Pak. Dini tongos i raja. Liburan pulang. Pang prasida ngubuh ayu ya itik-itikan. Mapan lo pada nyaman di raga né paling kelih. Bener, intik-intikan nyaman di raga paling kelih. Yén di raga ngaé banten, ia sing malu madu. Yén di raga lekad, ia masih majemak sing malu anggon gaé upakara. Yén di raga mati buin pidan, ia masih lakar magetep sing malu negat padéwékané. Yén dadi nang melah pangupakara, intik-intikan sinah lakar nulungin padéwékané. Oh, kagak. Jadi, dadi, bejani, jani, nyi. Patut malila cita malu. Dong anak, nyi, opo, ane jani, nak. Oh, gitu. Mé, mé. Inang-inang malu ada nang. Tumbén. Adi, adi tumbén ada nak kéné teka dini ya. Tumbén cang nepuk bojog gelus langsung. Biasaan bojog wani-wani kan nepuk kejas kecok. Wah, lemu. Wah, putih. Yang cara bir. Wih, ini mana nih? Wah. Ampun, oke. Nak dados, mau cucuk. Sampun apa nih, ya? Nak jadi yang cucuk, dados. Maksud lo? Tapi ini batis nih, batis. Batis nih. Cang mau cucuk lén jelon. Ada dia gaé macacak. Ya. Mara mau ketemu, gua bani nyacat nak lo. Ini pun nak lo pernah nih. Melang apa? Ayo, kita juga cacat-cacat. Gitu. Ci anu. Ah, gitu. Ah, cang. tongos deh, nah. Maksudnya punapi? Lain gelah ngaji nyilih kéné-kéné. Hah? Hah? Baru lepas nang wani berkerayap bolon gua. Mang kan dados yang kéto. Nah, nak kencing gitu. Mang. Bang, yakin gitu. Ada satu boleh. Apa, apa, apa? Tumben dia lah sebutan. Sami. Hah? Nah, ini kelakuannya. Ya. Ya. Ya, ya. Jelas nama aku yang jak nyosor. Sing sing lah kena. Dia mudah aja memang nah. Nah, ini yang fokus sih. Bajak, bajak. Dia anak polos. Polos sih, Ken. Iya, maksud, Bang. Masih barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkahé dulu mayat orang mati. Ada nggak mayatnya? Orang mati. Macam mau ya? Yang. Oh, oh. Wéh, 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 wéh. Amun yu bani ba aja adén saya. Yu baru saja saya. Kecuali. Kecuali apa? Yu nyak aja saya. Ayo. Ah, ngoyong dah gisiang. Meresek. Itu akan nasib. Yang mula nasib long, nyak aja buka caplok. Sing jadi kulit sing. Mula ganteng nerima aja nyak aja kata. Jadi mana mengisian kata sing ada ban-ban putih. Aduh. Lawan minyak ini. Ih, kemudian yang mau bete-bete ya. Nak kenal sama kenalan aja. Boleh semua, mana enggak semua. Satu. Yang enggak. Kemudian. Ngoda tumben tiang ngrasayang munjuk kéné. Suka kecundukin beli lén kutep bayuné. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang malih. Yén sing sida ketemu. Sudah kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Kamu basang layah. Nih, gua mau takon nih, nak, nih. Busan kena sama takon. Iya. Kéwala sing banget kéné. Ya, sing kenal. Kénkén pitutur pekak, sekonen tawang patut mabasa pekak. Masuk pekak? Bener. Mau tiang niku. Oh, di peken beli basa gitu maksudnya. Nah, awak kan di tiang. Raga Bali, dah kadang beli. Jangan beli, bebukilan, cung raga basa, dong beli peken beli basa. Oh, iya. Banyak raga dari nak Bali, kedun, terus ngerajang, sing bisa, terus harus ngain, beli. Lawang basa di Bekasi. Artinya, kéngkén basa luung, si lawang, ni lawang, kéngkén basa. Hah? Basa pang luung. Ngapang Madurasa. Madurasa. Ah, do lebihan sera. Nu ya. Ah, do lebihan misén, pengah, ini pengah. Bén anu ja aduk nya kita mula. Dah, kalau nambah. Tidak kau kayak lawang nih. Tidak bolong. Yang aja. Oh, yang benar-benar gitu ya. Jero aksamang titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang, dadah duduk lawan pemerno di sini. Oke, oke. Aksamang. Nggih, ngeruduk, bener. Ah, tiang adi sing ada nak ngeredug nah. Tiang, Mas. Onyang mula jelema jaruh-jaruh. Ah, beli kéto jayang nah, beli nah. Kan bagus sebenarnya tuh. Yang silap méng buta. Yén méng né kedap nyilap kan langa-langa silap. Yén méng buta jangan awak. Das masih nu silap. Ati melengis kan. Yén bagetan tiang dadi méng né. Oyong banyak. Nak mula kéné lu galak-galak. Ya, adi galak orangnya. Nah, bener-bener yang matakon ke raga. Beli gitu dia. Wéh, gitu ya. Galak ada tuh. Kalau sering bikin gini, ya. Nonton aneh. Tadi yang mau beli dulu. Yang sing ada lem, maka Ida Déwa Agung Istri. Aduh, Ida Déwa Agung Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat Manik. Liangé dia Ratna Banyu. Tuh ada liangé itu nih jegég tuh. Punika wantah hari. Ah, dia Windu Sari. Aksamang. Nah, aduh, lucu udah lucu nih. Niki sira niki hari niki. Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ada. Penyeruan ini. Yang penyeruan. Ida Déwa Agung Istri. Itu penyeruan masih bensik. Sira wau. Yang mapesengan kecubung cantik jelita. Adi jegég, bada. Bada. Boleh lihat ini, Bu. Cara capung muncang adi. Ah, dua hati satu cinta bertemu di malam jatuh. Ah, asal lu ngono bayang. Jalan kuno bawa kéto. Ah, saya kéngkén. Kalau kéné. Saya ngadi orang mau malu. Bilang ingatkan. Nah, kok sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kéto pengagian, karena ya kenen karuannya. Ya nanti, kalau nyuruh kan mau pengentel peninggal itu. Nah, Mbok, kan dia dewa nu cenik kéné, Mbok, alit kéné, Mbok. Ambil dia ragu nyeneng. Mbok bisa banyakan, bisa, Mbok. Karena menceng mulut matuanya. Gue nak hancur gitu. Banyak ngono. Ini mboknya aja tuh. Li, bangun, Li, bangun. Adi, bangun, Li. Adi, dadi mai goyang lu, gue sing gengger. Nah, bangun. Ci jadwal tegaan, pokoknya. Ketawa aja, sapu ci boleh, pasti bosing kawin. Ini ada apa, Li? Titiang mawasta I Putu Windusara, Ratu Bang. Windusara? Inggih. Eh, sepak. Windusara. Adi Windusari. Adi. Windusari. Adi yang dia Windusari, Bli. Aduh. Kéngkénang kan ini. Ah, kéné Bli nah. Yang nak liu ke nguduh bengel, ya beng-abeng ya, yang sedang nguduh marané. Minab wénten sané kirang puniki mangkin. Liu kena nguduh, mumpung ja beli dini, tongos nyak ada yang kejap nah. Sampun, Ratu. Eh, ada yang jauh kabéhné liu yang nguduh. Tiang sing nyidang bangun, sampun tiang poleng, sing nyidang bangun. Enak, eh. Sampun, sampun, luung gawe bangun. Tiang windu sero, tiang. Sing nyidang bangun. Eh, ini ada, ini ada, ada. Windu sero. Windu sero, tiang windu sero. Ini windu saru. Saru bawané. Cara kaca sing mesusut. Bru. Ah. Yé. Terus sekan oke, ini dulu yang jadi. Si dadi kena kita ngiring dulu, Agung, Bang. Apa mantan nih? Apa mantan main udah malu? Yang kayu nih diambil tuh. Amin. Belum dok yang sebandingnya diambil nyerot hujan-hujan gini. Ini ngoyong malu dini nak. Belum mau sejak dia nak. Kejap, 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 kejap. Ya kalian mudah dong enak nih nah, enak. Enak kejengit. Dong enak, enak, enak. Eh, tak seimbang. Woi, balik, balik. Ada kenyap. Tak seimbang wanjung kan. Batis yang enam tambah satu. Nyantengnya batis lima pecos. Boring tiang Palungguh Cokor I Déwa. Mriki nah. Ampun ngajeng batis bapak. Apa? Méja, kursi. Ah. Sing nyidang, ingkang yang sangkol yang bilang. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lah, dini. Dia lah, Bu. Adi ini nyangkol dua orang. Beli Putu, nang mai malu, Beli. Mai, Beli. Purun titiang nambah, Cokor I Déwa. Kemudian sing, Beli. Kadang gelah hanya kan ikan Beli lagi. Agung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun ketaler kawangku sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan pekak. Beli Putu, ngapain bawa ini gelah? Kemudian sing, Beli. Beli, kang tinggal engko, nyungsur pelih dan gelah, ada telaga ditu, Beli. Waduh, punika wantah kelangenan titiang sampun ketaler belin-belin titiang. Palungguh Cokor I Déwa wonten telaga niku. Beli, jak nglangunin pesan telagané to. Kaitan ring bendungan sarwa warna. Gelah jak demen pesan, Beli. Nyak Beli ngiring gelah, macecingak kemu, Beli. Terus, tiang sampun ikut banyak, tiang ngiring. Beli. Nang tingalin di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa, warnané putih-putih. Kemudiané besikan warnané masalah kuning, Beli. Agung Istri. Tiang sané masawang kuning punika. Minab sangkaning dedinanipun wantah nilep punika ring murti. Mawastu daki dekil ipun. Beli, nang beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa tunggu kelawan muani beli. Lanang sareng istri punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirib angsa ané masawang punika sing nawang. Kénkén demen angsa ané putih to, Beli. Angsa ané putih to sing ja lakar ngitungang tegeh éngkén. Sing ja lakar ngitungang daki kelawaning sing pepadan, Beli. Waduh. Yén sakadi manah-manahan. Indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring pangepot punika sané masawang. Taler cumpu sampun katuek kenehipun angsa tresna sané kalihan. Nah, kéto, Beli. Kang Bibin cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna punika. Rasa tan mari gelah dot ngelahang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapeteng ka lemah, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekar sané mawarna kuning punika. Oh, Beli. Nyak beli ngayah bén gelah, Beli. Duaning titiang kawawa antuk jagat dué sampun ketawa dué Palungguh Cokor Déwa. Sampun ja kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Ibu permanan titiang wantah ngambil. Wantah menang dulu. Puniki wantah sekar senar santi ucap Rerungus. Kénkén gelah men beli. Beli ané ngayah kén gelah. Ngayah sampun. Yén bunga kadén biasané sungkan, yén beli. Lagu. Napi jadi tiang purun? Malih bos wénten paudan utama mantri, pasti tiang jati petanu. Pemuda sing beli, yén suba gelah ané nganiké, sing ada anak bani beli. Yén asapunika, titiang jagi ngaturang ayah durus beli. Men ring dija gelah negak beli? Nah, dini gelah negak beli. Men dija gelah negak? Dini gelah negak beli. Punika daging pisan. Arsamayang sampunang saling arsa. Yan pun ngocok Déwa jagi lenang. Terus punika maliwir. Ditu gelah negak beli. Adi soléh. Adi soléh ini adi nyurung adi. Ini ya cara gorila ini. Benar ini surung adi ini nyurung. Duh, Agung Istri, dan kenapa? Tiang benan mandung. Eh, Adi, mara kali ngono joget, nah. Oh, masumpang-sumpang. Buka, buka, ini kali senang kopi, ya. Sama tiang. Tuan sampun suwé buka tiang wonten boleh wénten. Tiang wonten. Jagi ke Tegal, ke Tegal. Apa kaé di daerah? Jangan jalur malu-lu kéné dini. Ingat, dengok lu nah. Titiang nénten nyuda, yén wénten sapunapi sapunapi lédang. Oh, nah, nah. Panyeroan dué nah. Nah, nah, nah. Nah, ada yang nih, nah. Eh, ingat WA aja nih, yang nah. Cek, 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 cek. Deng. Namun ada yang, nah, ada yang beli buku. Dan yang beli buku. Deh. Deh, yang beli majalah. Saya itu belum betawang, uli gedé penyingak adinnya betawang. Dosen adinnya, dosen adi sampai jatuh hati nih. Wah, aku iri, yang iri, sing iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak yang mau sama itu, dia dulu, dia bahasa Indonesia. Ayu, ayu. Aduh, ini kan ngeliur-ngeliur nak nih. Aduh. Wah, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asané yén né ja mirip, lén tetep. Tapi, wow. Nih. Isi manting-manting. Tawang. Sira. Sini. Sini. Asané pilar nih, asané pilar. Pilar. Ayo, nyang nawang tuh. Hah? Pilar. Aduh, pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Aku spiral. Spiral. Viral gitu nah. Aduh, dagang. Aduh. Aku kecundung nih. Dikit yang jagi ke bringkit. Iya. Ada kucit. Wah, ini ada Ci, ora kucit. Kucit ya? Ya kan sekan, Ci. Iya. Céléng. Céléng. Potong, Ci, mula potong kucit. Ya kucit kan biduri ikut nih. Ci diungkak ikut nih. Mai lumeh ya. Wanen san lagi ngelumeh-ngelumeh. Ya kalau ngelumeh macam-macam gitu. Tuh. Ada nggak lo? Ada kau. Ada kau, ada sampi tengah lo dikengetan. Berarti nih. Ada lega, ada tampi makelo ketingatan. Ais. Bangkok. Anjingnya cara pada ada berdiri. Kadang dong, ada generasi pada ada. Aduh, wih, bisa ayo tuh. Mumpung nih, wih, niki no, yén tukar ngrarianang puri harus ngalih cewek. Eh, nika cewek-cewek niki ampun ngalih beda. Dong, itu nang puri. Né jani rabi alih. Calon kurenan, calon somah. Nggih. Yén bawa ngrasa somah mara ngaé puri. Maka dari itu rayunan, rayunan. Apa rayunan? Rayu gitu deh. Rayunan. Patuh layang bahasane. Mula gitu, rayu malu mara rayunan. Tapi nawa Déwa Agung Istri. Titiang mas rasa tuh. Kan orangnya kan, orangnya. Niki sané, né, ané ganteng, tapi niki kenal ya. Ada, jangan orang ganteng. Oh, ada yang ganteng. Ada, nggih, cara penyanyi di Jakarta nih kan, Abi? Oh, aja, aja. Oh, pasti niki ada dua penyanyi Jakarta nih, stroke tuh. Mati masuk stroke. Dulu. Wah, niki ada stroke. Bukas nih, ini asal berarti ngetel puasa kena. Tuh, lah pernah besi ada nih. Tapi nih, lah pernah besi. Oh, epilepsi. Epilepsi. Woi, woi. Aku udah sedih ini nih. Oh, oh, tuh kan ya anak tumén, ayah tuh, tuh. Eh, ayah bahasa Bali no. Tapi? Ayah. Ayah. Bahasa ulung di bebang nih. Oh, ya, ayah tuh nomor satu lekat, ayah. Nah, ayah tuh. Wéh, karuné tuh yén ayah niko timpalné bébék. Hah? Siap ke siap? Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, gitu dah. Oh. Gelah nak bekel otak terkenal sugih, bagus, mawibawa. Wih. Akal ni artis. Nggih, wih. Pasti viral magending dangdut nika niki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta tuh. Siapa? Tahu ayah demen. Ya kan saya ke kafe lah no. Ampun nika nika no. Orang. Nak kéto di kafe nak dangdut. Oh, yang suud yang dadi raja lah nih, dadi jero ya. Jero napi? Jero tapakan. Tapak. Tapakan napi magending dangdut? Ngiring sesuunan Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Nyoli di Banyuwangi tuh. Ayu. Aduh, ya Ayu aja. Ida masolah. Kan di, nak biasa di pura masolah. Nggih. Ida masolah, dua sofa di kafe. Mih, kadi ngaseng bulu. Ini mula raja apa-apa nih? Dadi raja. Ada raja jaruh tuh kayak ini aja. Nih. Sing jaruh. Nah. Buang. Ah. Geng, geng, geng. Wih, geng, geng. Iya ngomong. Jadi orang-orang gitu. Aduh. Yang sutradara apa anjing? Oh, gitu. Geng, geng. Iya ngomong, majujuk. Tadi nyongkok ngomong. Berarti onyang nang nepung cang akeh. Bilang ada anak ngajak ngomong, ada nang jujuk. Wau nak piragi bincang tuh. Hah? Pun nak kisi-kisi, sing kekaden tuh. Apa? Yén aliang saya di beburon, bisa kadén siap weler aku. Sing. Sing, nah, coba, coba. Sing siap weler, sing. Coba nyi merera tuh, coba nyi merera. Oh. Yén aliang beli botol minuman. Nih. Nih, bir. Bir. Botol gede. Nih, Sprite. Yakult. Coba nih merera, coba nih merera. Coba nih merera. Nah, tuh, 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 tuh. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, cocok. Polisi tidur. Dong, dong. Kain cicing. Oh, nggih, nggih, nggih. Coba, Cuk, coba niki mererot. Coba mererot. Oh, coba, coba nih. Oh, coba mererot. Oh, ayo, ane balik. Ya, seman saya. Ane niki, yén aliang di WC. Nah, niki shower. Oh, shower. Ane nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Pas, pas, pas. Cek. Nih. Cedok wék. Cedok wék, apa nih wék? Wék, bo wék, lalu cedok tuh, ben ya lu, ngomong sama semua. Ah. Ya wénten cewek kene. Nah, kalau ayu, yo mancing-mancingan kedua gelah, ya mau genep gelah bisa. Napi bisa ngeliat tuh. Benar, orang mana coba. Bang gending, gending rakyat dangdut. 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 Happy Salma. Happy Salma. Dangdut tadi Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Happy Sukaisi. Oh, gitu benar. Salma. Ya, ya, lihat di Jakarta cara Ico. Hah? Ico Krisnawati? Celuluk. Walu nak cek. Calon arang. Suud, suud dadi patih, jani dadi raja bunuh. Nah, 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 nah. Cak inguh, cak. Jani kerja, jani. Cak kalau melinggih. Nggih. Hayam Wuruk. Nanti kita Hayam Wuruk nih. Nak kena can-can raja jani. Ini mah arep nemu buduh ngono. Apa aja kena ning orang. Terus latihannya misi sing gitu. Main-main lu. Yang bisa. Ah. Orang gitu kan, asal ngi kan, empuk. Apa sing ada? Buktikan. Buktikan, buktikan, Bos. Buktikan. Cen ini, selemi. Piye? Pemunyi hidup. Meniki napi? Iki. Permisi. Iya. Yang bunyi, bunyi, ngerekam sing ninggal ini. Yen mbok butuh yen mesti dongol. Sing bongol dongén. Nggih. Yen mbok butuh bongol buta. Kamu orang jangan. Nggih, coba dulu. Eh, tiang kan seret. Nggih. Jani silih kéné clip on-é. Eh, né ci clip on dah. Niki clip on. Nah, ci klip-klip ci silih cang. Eh, ada liu. Tepuk tangan. Apa tepuk tangan? Tumbén, ada sing ya. Para batang siang mi kan pada orang tepuk tangan di para. Né anggo sejarah, cang dadi Raja Buduh. Tumbén pabalih kén Bapak Gubernur. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur beserta Ibu. Om Yangé. Om Yangé. Aduh. Aduh, Om Yangé. Ada omong apa mémén tuh jam apaan tuh, eh? Om aing. Yang kan raja, kuasang jagat dini di Bayung Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak dibi ngigel. Raja stres nih. Duh, inguh cang dini wéh. Kan di, apa namanya judulnya? Menawar Ratna. Di Menawar Ratna. Tuh, Menawar Ratna ini. Menawar Ratna. Ingat-ingat nah bareng, ah. Nih, 50 bisa stres kami lu. Di Menawar Ratna. Om nak nguasa jagat Bali. Di Om. Om nyén. Om ajak kantor. Aduh, ngawag-ngawag, kan. Mula saja yén di seni, mula ya sayang, mula seken. Harus. Belang aja nih, naé. Hah? Tapi Hah? Yang ada orang apa? Mula seken, mula. Mula seken, mula. Oh, ya terus yang gugur buyung ya. Eh, semua sikat itu nih. Kan yang itu meju, kuyok, kuyok. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Bebisi gue. Nek lanang diangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Tolong, tolong, gendeng, ini ke bintang kecil. Ayo, nak gitu, cak, nak gitu orang yang. Tapi cara nak rauhan. Masih mencak, ah. Berarti radio kebiak-kebiut ini. Sing, sing kebiak-kebiut. Man? Ledak-ledut. Beli bagus saja beli, ngerayu tiang. Rayuan beliné gombal, naik tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli, santa takkan kéné. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Sekok, sekok. Kacang ijo aja, kacang ijo aja. Eh. Nak mengenai ngerayu, Ci, tang obeng malu cetok. Musik, musik, musik. Berarti musik itu sambil Menin tembok kan, ya? Ayo, proyek. Kenyem manis ngemu madu. Asik. Ngaénang hati sedap terindu. Oh, asik. Bilang wai atau ketemu. Cedak. Sing itungan malam minggu. Kadang teflon, kadang nagih pesu. Rak nutup bis, rak nutup bis, rak nutup. Cing! Macet rak di Batubulan, San. Musik, musik, musik. Enying budak murah. Saking jeroning praja. Oh. Ini, Bu, ini. Cewek Banyuwangi rauh né. Oh. Lakoné apa, Mas, mantep? Oh, ora ana ketok ana iya ora. Cicing lah. Ora iso, ora iso. Manis kenyem iluhé, manis manganyudan ati. Beteng lemah dadi ingetan, dot belingan geng gegelan. Yén anak lingsir ngorahang, manis madu keucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegég gerakan idiné. Ciong. Yéning umpamian gula batu atiné. Anggon beli tambah, kita kala merasa uyah. Tulung injek ati, terima tresna beliné. Belinya gelakan. Belinya gelakan. Ati bagi. Ceng, ceng, kapan jrek? Wéh. Ceong, ceong. Ceng, ceng, kapan jrek? Iya, nama suwun. Nah, iya sebenarnya lengah. Orang timpal nak buduh, dia si buduh. Tadi kamu buduh. Eh, mati rago lengah-lengah ya dua. Mangkin umum. Jak kaluh ja sana jak yang orto, jak mengenai luung bayu kan gitu. Ngene. Lacu tiang mitis dadi anak wani. Ados kénten lacu punapi? Kénkén niki mati, Bapak. Ngantek mai ke umah adi man tuyo. Tuyo napi? Semengan kadi kepeteng ngumah celana. Nganti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang makurin. Bangun, bangun, muda cai sing bangun. Wéh, wéh, napi, ai? Napi bangun? Awas yang di orang. Yén moné jegég-jegég bajang-bajang edi. Sanglah iya dan. Sanglah. Tunian di bayung cerik. Dani di sanglah. Ayo dia. Aduh, jantungnya mulai sengit empung sih rasanya. Sanglah. Di kayu dia. Nah, suan pemuda, suan pemuda, jangan sing, jangan. Adi suan, sing bangun. Ini jaga emas jadi. Udah nak nama kok keni, ngene. Eh, tapi lu nih, Adi. Nyén orang gek mem, nyem. Ditu nyem. Ini ratu, kanti mau pelelotan. Eh, betul, sapruk. Nyén orang nyem. Awas, nyén orang nyem. Jamblong. Nyén orang jamblong. Itu nyem. Nyam. Nyam umuk. Wah. Bohong, suruh umuk, pembersih. Pembersih ngeletok. Eh, sebenarnya ini mai bani kijak minta mai. Yé. Yang raja di raja, uli pakaian, uli busana, sebuah raja. Cawang, uli jo. Uli ditu mai. Eh. Uli, uli jo. Tong tang, tong teng, tong tang, neng pur. Artinya? Jangan kamu petang tang teng, saya tahu kamu cantik lebihan bubur. Tong tang, tong teng, tong tang, neng tong. Artinya? Jangan kamu petang tang teng, saya tahu kamu barang kamu ngeleno. Umum ini. Tong tong teng teng, tong tong teng teng. Artinya? Dagang bakso lewat. Sekarang, sekarang. Oh, ya, guys. Angin Niko cantik tuh, angin Niko cantik tuh. Angin Niko di tengah. Ih, itu dia beli, beli pasti berat. Lu nyala-nyala jik. Beli sira pesenné. Beli sing ja ada lén. Hah? Raja diraja, ratu peratu. Beli, beli. Hah? Adan beliné. Satu. Mula aja lemah, mula aja. Adané ngesap. Adané ngéné. Adané. Padal. Padil. Lah, di om ajak tantun balik. Padma aku. Adan tiang sing ja lén Padmasana. Padma Agung. Petang orang Padmasana. Padma Agung adané to. Permisi Padmasana aja. Ini Ratu Betara. Kan masih hidup, masih begini. Saking puri? Raja. Puri Raja. Manawa Ratna. Pas kuat nih cerita. Ini buat tantangan Bang Tawang jadi. Puri di Manawa Karno. Oh. Ya, Raden Rano Karno. Ini nasi yang penting mau ngigal di tas. Oh, beli gitu ya. Tiang, sing ja ada lén Diah Ratna Banyu. Ah. Saking Puri Manik Banyu. Berarti saya banget jelek. Ah. Niki aran tiangé Diah Windusari. Ah, itu. Niki. Tiang Diah Tepla. Ini. Niki tiang Cucu Uga. Ini Ratu, pakai lepek di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek ayun-ayun. Ini sudah mau mati. Ini tepuk nak anom-anom, nak bajang-bajang. Ya, nak tumben nepuk nak jegég-jegég. Man? Biasanya itu nak dadong-dadong kan. Menjadi kéngkén. Yang dot kénto. Sugih, sugih. Sugih. Mriki kan ngalap taruh. Takon um yang. Kudang hektar tanah dini. Ijo tanah itu. Di Manawa. Di Manawa Ratna. Yang sugih. Itu, tanah yang lah, buyak, omak. Di Sanur. Yang ngaburi itu. Puri apa? Di Pat Nganang. Nomor 10 X. Oh, berarti mula nak sugih kan lu ngaé puri. Sugih. Sing kuat apa? Sing kuat. Mangkin. Dot kénto. Ada yang? Yolas, rayu, yén I Déwa ngidang ngerayu. Ada yang? Adi itu apa kata age? Cucuk. Cak. Tapi cawet. Cawet mabordir sih, cawet jelas diroméng. Adi, sugih nih. Duweg lincah. Tanah liu. Ini balik. Ih, ampun kéto, Ji. Iya, Agung. Hah? Ampurayang titiang. Nang mai, Pak, aku beli, Ji. Ya, lamun niki ké bagus, Bi Agung. Hah? Kadi rasa akéh anak istri sané melet. Kayun dados ratu. Liu nak melet nyak sing. Ah, ya, nyak, ya. Aduh, nyi ketelun lah, belum sing sing lebat. Belum sing lebat. Bi Agung. Ji. Tidak. Do jo kéto. Do belog dadi nak lo sing kéto. Eh, lo belog. Eh, nyala. Agung, Agung. Agung istri. Kok bisa tulis nak Agung? Mula né, mula dasar, mula nemu budok, mula. Ikhlas sugih. Sugih. Yén sing dot kena sugih. Oh. Yén dua nyak beli pilih motor diparkir. Beli berapa? Ayo, nak punya penonton. Oh, waktu. Ampurayang tiang, Mbok. Tiang nénten tresna sareng Ida Bi Agung. Iya. Beli. Oke. Ada jero sangat aku tiang, tiang masih ada tiangnya. Sing ké nyak to. Jadi kéné coba becong né. Tempat kayu, mesti to. Kalau yang matian gitu. Oh. No, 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 no. Yén adi nyak, yén beli aduh. Yéto boné Priscare. Eh, apa namanya? Skincare. Skincare. Yén I Déwa jeg GBU kan boné. Sing bisa muntah-muntah. Belum ranang kenceng to déh. Rayu malih, rayu malih. Oh, ya, sing nyak, yang mana? Oké. Masih nyak ada yang tadi paksang. Karena ini nak iya ngapa ukurannya yang isi. Bah, yén kéné sing nyak, aku kan lagi pis. Diolas, yu. Eh, aja cara nyak. Tadi pisé seg-seg gitu. Sing nyak, so mesti beli. Pada tiang nyak sih tiang. Sing nyak, I Déwa kedua beli masih. Oh. Mapan banjir-banjir liu, I Déwa karena ini pengubal got. Karena Gianyar bergetah. Mengejar hasil liu jalan benyah gitu. Nak mau di Kalitung, ada kan itu gitu urusan. Nah, nah, jadi ini kalau urus di kayu ini dia wajah beli besi. Oh, orang sing nyak di Belitung, kan? Eh, kena. Mau ngerot masih. Uli alus. Gelah dok kén. Kalau nang kuping. Apa? Koni, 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 Windusari, Windusari. Hei, saya duduk. Ya. Sini beras. Rawadeng rayu ora paksa. Artinya? Rayu adeng-adeng. Ini kan arti itu. Sing nyak, jak paksa. Oh, kalau maksa gitu itu. Yén kan udah ini di HP. Mara tiang lolo. Ah, mara tiang lolo. Nah, kenapa? Oh, oh. Ai, ai, ai. Eh, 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 eh. Kena tengkori, kena tengkori. Eh, eh. Lah, ya, tiang lolo. Awan, awan. Aduh, céléng apa bulat? Céléng, aduh, saya balik. Aduh, céléng apa bulat? Aduh, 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 aduh. Héi! Nyén ci? Awak ci lah. Raja di raja pun terkenal. Watani kelang. Di payah cara pengemis. Tak intok dirimu. Cak, cak. Wong aju hari bani ngebong gerak di mantep di besi itu. Laksana titiang titiang, yén marga titiang saking busana duwé wantah putraning Sang Hyang Widi. Konyang menawa putraning Sang Hyang Widi, gelah lekang di puri. Eh, puri napi? Nah, sing hitung tuh. Pasang gedang. Yang kenal pada dadi raja, nak. Ada kok sing ada bela, ada yang ini dia rasa. Cara bocok jeneng cik. Saya kaki jeneng cik. Mau aku si purusa, cara wani. Nah. Jangan cara cuma aku. Oh, ini ada orang aku. Tapi niki malah calon. Banyak kau. Banyak kau. Nawegang. Dados ing Déwa Istri wantah ketami pun. Bener. Macem-macem. Nyén kadén raja. Yén Yén manah-manah titiang wantah puniki wantah pepadaan. Palungguh Cokor I Déwa putrining Sang Hyang Wara. Ida Dwagung putra putrining Sang Hyang Wara. Yén asapunika, san waluya titiang nglantarin sajeroning boga sané sampun mesra saking Sang Hyang. Yén asapunika, mangda nénten titiang entung-entung bayang. Ah, Ibu tuh, beli. Menarian kalau tadi, ya, kalau tadi. Om, om, aku digituin. Mriki dong, mriki. Lu nak misi main kéto naik. Saya aku kéto Cokor I Déwa. Sing ada kéto, beli. Aduh, yang beli, nang ulang-ulang ya, dong. Nyelak mata laksana sih. Jangan si sendok kéto. Iya. Lawan tuh, lawan. Nawegang titiang, yan asapuniki pamargi duéné. Duwé Palungguh Cokor I Déwa micayang titiang wantah katon. Taler wénten pangancanyané, punika wantah sandang sané kodag yakin. Asapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa? Nah. Nantang baya, kalih mati, cai. Nah. Tapi, Wih, ini nah. Ngalah, ngalah, cawan, maju. Edan, siap, siap, siap. Jurus apa ada nih? Jurus suki-suki. Apa? Suki-suki. Sudang Suki. Pada aku nih ngemantap. Sudang Suki. Kan. Sing, maju, sing, lawan. Maju, beli, maju, beli, maju, beli, maju. Bangka, bangka, bangka. Mati-mati kata belajar. Lawan aja. Tidak mau lah. Ijo ditanya. Eh, eh, ijo mangku nyoleng seru nih. Sing nyabang. Beli, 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 beli. Udah lawan iki, cara lawan nih. Iki cara Yan sampun iki, sampun aku cek ayo nih Dewa Agung Putra. Yan sampun titiang melang sané mawasta patut. Satyameva jayate, banggiang titiang jagi nyerahang. Jangan lawan nih dong, Bli. Lalu bani kén simpak nih. Pokoknya lawan tuh, lawan. Banyak yang buat kalah, dia mau pada aku. Nggih. Apa beking apa wénten? Iya, lah. Eh, eh, boleh. Né satmaka linggis wajah mati. Nah. Rumah sakit apa kuburan? Nah. Né satmaka pipet. Nah, di pipet. Penyedot-nyedot minum. Kalau sisang singnya. Wah, kawan tuh. Ayo. Beking yang banyak. Tuh. Ih. Yang itu, kan? Yang kene kalah nih. Lawan. Sekarang. Siap. Lawan. Hei. Yén terus ya Bang Nyagur bisa benyah gelah dunia. Hah, Bang ya? Ati Agung itu, Paman Agung itu. Gong! Apa gue? Gong! Awak aku sih mana? Awak sini nih. Nih, Patih Agung tekuk ada nenyuh. Nih, Patih Agung nih. Oh, mencicil. Woi. Tawang nih, tawang. Tawang nih. Patih Agung. Sing. Léak gembrong. Wah. Mencicil. Belum ada awal lawan nih. Hah? Cokor Déwa, iya, kasoran sangkan gerbong lagi terus. gelah kapleganang kén bebai-bebai né. Eh, bebai. Jadi banyak gelah. Niki bebai makasami. Bebai. Bebai poléng. Mun cara. Ah. Awas ya né. Ya né, betawang asané. Bebai, kai bebai. Ah. Dong nangkak tingkik déwék kéné, pesuang pakéjeng kepisan, ya pesuang, rebut jagung rebut. Ya, rebut, rebut. Nah, opak ada sing kena ayah. Aduh, sang ayah. Pasir Kangkung. Ayah Sugito ada né. Asal serius, harus kita. Oké, jadi itu ada. Dia sing ya. Gusti wani titiang wani. Jati-jati bani sedangkan bayu kapan begitu. Gusti wani. Nah, naon ta? Nah, nah, nah. Nawang kok. Nah, jani. Nah. Udah aja itu. Bapak, Bapak. Bapak, Paman. Oh, Cokor Déwa seneng ya. Paman. Sweet, Pak. Sweet, Pak. Ayo. Né idup no. Adi, siapa? Yang sikil surat tinggal ngambil. Aduh, malu. Malu. Ada. Aduh, Abang Istri. Nggih, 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 lho. Koték. Tapi ya, mainan anak-anak. Apa tuh? Lato-lato. Patih Agung mungkir daya nénten kirang antuk winaya. Yén sapuniki tindake. Cokor Déwa kasor. Kalian bergerak. Perkosa. Oh, parikosa. Perkosa. Sur perkosa. Jago jagat iki bal-bal tangané. Nah. Apa? Perkosa. Ingat. Pakai dulu. Ngambil senjata dulu, ngambil senjata. Ya Allah. Pas mara yang so muda. Adi dioto anaké gén tua mula. Ayo. Ngéné, ngéné. Ngéné, ngéné, malu. Né beli werda né. Yé, Lén. Yé, Datuk Maringgih. Paman Werda. Tuh. Nyén né. Nah, ngudiang-ngudiang mai ka Telaga Bemban ngusak-asik alas. Ya, ida sing ada lén mula tuah. Putraning Ratu Menawa Ratna. Ngawe pakai pingeruk kening. Maunya kepakai. Sugra, sugra. Puniki sang ngawuran. Ring dija Darman? Cokor Déwa manggeh mantra ring Darman. Yén kantun ngusak-asik kawéntenan jagaté, jan Cokor Déwa uning, Cokor Déwa wastah bayuk jagat. Neduhang jagaté mangda sida. Ges kawéntenan jagaté niki nungkalik Cokor Déwa. Satwaluya kayuda ningranang bumi peplayuhan kadi kawéntenan alas titiangé. Héi! Kak Gatot, Cik. Becik kan sing ngomong tutur. Cang malebihan tutur itu di bedino. Cang mai dot kari somah. Keluarkan guminya dulu. Berarti ci nagih mati. Kalau enak kayun Cokor Déwa. Titiang yasin pun wénten alasé. Saéngké titiang idup Bapak Genti, saéngké titiang idup ngentuk-ngentukang bumi. Maka titiang mati. Iya, mati kaki sup. Terus malah, ayo sesuai. Titiang terus. Waduh. Waduh, Pak Raden teko. Ini. Nak kéngkén mau diayun tadi. Niki wénten praratu saking Menawa Ratna. Sasu lagi wantah pun pekan. Iya, Aji Matua. Yang calon somah, Yadi. Hukum. Aling boleh. Aling, aling. Oh. Raja Nisto. Nih, waris nenek moyang. Ibu dia mah. Nyén ibu. Ibu dia. Wah, gila. Tiangé madan Ratna Mangali. Iku, waktu di sini, waktu ibu. Yé, né bon tiangé. Jangan sedih, gelur-gelur. Oh, ada nama takon, punya ni bon gue. Né Pak Raden. Jangan takon itu. Né Pak Raden. Minab Palungguh Cokor Déwa Langit. Daweg polih undangan mrika kemawon menawa. Adi, Diah Ratna Rakaca. Adi madi adi, ya Ibu. Dong. Niki sampun putran beli. Pada! Pada, pada, pada. Nggih, Bang Mardi, cening, nggih, Bang Kawan, cening. Berarti dia ni ngeledok-medok, Ibu. Mangké napa? Déwa, kalian ke kos-kosan, waduh. Mangké napa? Yakti, nika putra lagi. Naon? Ajen kéné boban lagi playboy mesti. Cukup sama. Bang Ratu, kali apa man ngaé ukur itu, nah? Ilap, aji ilap. Ilap. Beli, beli ngerauhin uleman tiang, beli. Ten inget, beli. Éling, beli. Ugas aja yang punaan dulu. Oh, ibu nak buta apa nak kéngkén? Masa kéné bodohnya Aji Ratu cara bodogol. Eh, dan selam. Eh, bagus nama agung apa no? Ning, pidan Aji nak bagus patuh cara Déwa. Mawinan ibu ni Déwa. Tulung! Tulung! Beli, beli, Gusti. Aja, ya. Sampun céléng. Céléng, selamat. Selamat, céléng, deh. Uang bengkel deh, makan sebu. Tang ada dadi Déwa ada dini di pondok kamu. dadi nandasara. Dini cingan titiang ragané. Sugra, sugra, Ratu. Titiang purun mapunguan ring Cokor Déwa. Gumantinnyané puniki wantah titiang Palungguh Cokor Déwa. Sané iring titiang santukan kalih warsa sané sampun. Santukan jagat Cokor Déwa ring Manawan. Nika kemawinan titiang nglawan déwék nyelametin puniki kén Cokor Déwa. Mangda slamet. Titiang mapamit saking Manawa Ratna, boya jejeh padem nénten, waduh. Gumanti mangda wénten pajedi. Duaning nénten sios malih. Wantah putran Ida sané patut. Tan Cokor Déwa éling ring sikian titiang. Titiang patih wonjo, Ratu Agung. Puniki anggén titiang satmaka kurang. Anggén titiang nyaruan, maka titiang nénten ketara. Waduh. Nika Sakéwalané pinih wénten, abang Ida tatas nawang. Keponakan Ida wénten, putrané Boga. Ijening bagus. Ning. Dados Ida wantah aja. Aja pesan. Titiang nunas iwang ring Cokor Déwa, Bapak. Saking dini Cokor Déwa madaging sira wajib titiang. Wantah titiang kapek. Mangda nénten ketara wantah panjak. Tapi Paman belum mati hajeng pula. Suksma Paman kaya jati prasida lamun. Sakéwalané. Dan jadi Déwa bakal salah tampi. Maka sujatiné ajin Idéwané suba masih séda. Sampun masih séda. Aji, dados tiang masemeton mriki. Masemeton. Dadosné puniki, Kakak. Tiang, Ibu. Adi mriki, Abi. Aduh, menyamuk. Aji. Kok bisa? Yén sampun titiang sayuwakya kami. Wantah ponakan Aji, napi pinaka cihna, pinaka bukti. Wani titiang telah urip. Ali-ali né anggon i Déwa. Né mula duén puri manik-manik. Mula i Déwa ané patut ngentosin linggih Aji niki. Puniki wantah pusaka puri manik banyu. Saja pesan tuni. Sing sanangin i Déwa bakal sumenia. Né mula tuah ali-ali panjenengan manik banyu. Mula sanang patut i Déwa nakar linggih manik banyu. Inggih titiang Aji. Mirib né mula pajatuh karman i Déwa. Jani i Déwa, kel sikiang Aji. Ji, ji, ji. Aji né, Bu. Tiang pun kan serat lah dia tu. Nah, tiang né Raja Ayu. Apa sih ngelah buku kayak kosok, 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 kosok. I Déwa sing dadi masikian ajak Aji, adin i Déwa né. Terus kénten? Mapan i Déwa tunggil rah, lén ibu. I Déwa udah sebut. Lanturan I Déwa ngrajeg ditu di purin I Déwa di Manawa Ratna. Nu liu pasemetonan puri-puri, kalangon I Déwa rabi. Kénten. Nggih. Apa ja sekuang-kuangné Aji nyedeki. Nggih, nggih. Mangkin, yali jagi jatuh karma Aji sareng. Mangkin Déwa nih, kal sikiang Aji ajak Adi. Mirip nih, suku ané madan padu mayu galah. Sampun ya kénten Aji, ngiring mangkin bakta ka puri, mangkin sareng-sami ibu, tangga muda, paman. Bén yén ngayah, dadong, memang. Apa makasih Déwa nih ngajakan. Mirip ané suba pangendan tau. Sida inatas I Déwa kecunduk ini. Pamit cuta, I Déwa bakal. Ngiring sané mangkin gabgabang. Beli. Semeton iraga nu, Ibu kanggiang yén kénten, Bu, nggih. Yan sing kéngkén, Ibu ke juariang, Bu. Wéh. Waduh, bagus, bagus, sampun. Manut nénten niki maos wicara sané dahat mawat. Sesana ten manut ngiring mangkin ngiring malih antuk. Jalan, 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 jalan.